le monde, après avoir traité la politique produit, prix, distribution, alors aujourd'hui, il faut se poser une question. Est-ce que ça suffit d'avoir un bon produit avec un bon prix, avec une bonne distribution pour réaliser un bon chiffre d'affaires? بمعنى آخر واش إلا كان عندي بون برودوي وعنده ثمن مزيان وعنده اون ديستريبيسيون مزيانة غادي يحقق ليا نسبة المبيعات اللي كنقلب عليها؟ نو. بوركوا؟ باسكو باش البرودوي يتباع خاصو يكون افكتيفمون زوين، خاصو يكون افكتيفمون الثمن ديالو مناسب، و افكتيفمون يكون بيان ديستريبيي، موجود ديسپونيبل في لي بوين اللي هضرنا عليهم في لا بوليتيك دو ديستريبيسيون. تري بيان. مي اوسي خاصو يكون معروف، باسكو لي برودوي يقدر يكون كاين ولكن لو كونسوماتور ما كيعرفوش، او يقدر يكون كيعرفو ولكن ما كيعرفش المزايا ديالو وما كيعرفش لي زافونتاج ديالو او ما كيعرفش لوتيليتي ديالو. اي سا نوز اريف ا توس اننا با مال دو فوا كنحتاجو دي برودوي وكنمشيو كنشريو دي زوتر برودوي اللي مثلا سوبستيتيابل اللي ما كيساتيسفاوش 100% نوتر برودوي، حتى كيجي شي نهار شي واحد كيقول لنا لا هذا لو برودوي هذا سا اكزيست. الوغ لو بروبليم فين كاين في لا كومونيكاسيون دو برودوي. لو برودوي اكزيست، لو بري il est bien، لا ديستريبيسيون كاينه، مي لو كونسوماتور ما كانش عارف لانه كاين، او ما كانش عارف المزايا ديالو، او ما كانش عارف لاش كيصلح. Tout simplement pourquoi? Parce que ما كانش عنده une bonne communication. Donc c'est l'objectif de notre chapitre d'aujourd'hui, la politique de communication. اللي هي la quatrième politique في le marketing mixte ou في le plan d'action marketing ou في le marketing opérationnel de l'entreprise. Donc غنشوفوا عاوتاني dans ces vidéos ou dans cette chaîne de vidéos اللي غادي نشوفوا كيفاش نقادوا la politique de communication de l'entreprise. Très bien. Donc, premièrement, qu'est-ce que c'est que la politique de communication? Alors, la politique de communication, les autres politiques, c'est un ensemble des actions commerciales permettant cette fois de faire connaître, faire aimer et faire agir le consommateur vers le produit. Donc, lié à la politique de communication, c'est quoi? C'est les actions pour faire connaître, faire aimer et faire agir le consommateur vers le produit. Donc, la communication marketing, ou la politique de communication, a trois grands objectifs. Faire connaître le produit, n'est-ce pas? Faire aimer le produit, le consommateur, et faire agir le consommateur, ça veut dire le attirer pour acheter le produit. Donc, les trois objectifs, lesquels généralement la politique de communication. Bien. D'abord, pour réaliser ces objectifs ou pour atteindre ces objectifs-là, je nomme les actions commerciales ou je nomme les techniques qu'on va utiliser pour y atteindre les actions. Donc, première, les actions de communication, d'abord, on les divise en deux types. La communication média et hors média, n'est-ce pas? Donc, la communication marketing, média et hors média. Ou le média, كنستعملوا une technique كنسميوها la publicité, et le hors média كيمكن لنا نستعملوا trois grandes actions اللي هما les promotions de vente, les relations publiques et le marketing direct. Donc, comme vous avez bien remarqué, بزاف ديال الناس كيخلطوا ما بين ce qui est politique de communication et publicité. Même بعد مرات lorsqu'on demande qu'est-ce que c'est que la communication, ils nous disent que c'est la publicité, alors que comme vous voyez ici, la publicité c'est que un composant, c'est un composant parmi quatre composants de la communication. Il y a la publicité ou les relations publiques ou le marketing direct ou la promotion de vente. Mais maintenant, on peut ne pas faire la publicité ou dire la communication par autre chose. Donc, grosso modo, la communication qui me goûte média, ou le média qui la publicité, ou le hors média, promotion de vente, relations publiques ou le marketing direct. Très très bien. Donc maintenant la question qui se pose est l'action la plus utilisée ou la mieux rentable ou la bénéficiante pour l'entreprise. Donc comme d'habitude ça n'existe pas the one best way. ما كايناش طريقه مثاليه او الطريقه المثاليه، بل كيبقى ديما على حساب واحد المجموعه ديال العوامل، على حساب لونتربريز، على حساب لو بودجي ديال لونتربريز. باسكو ملي كنقول لك واش غندير اشاره ولا ريلاسيون بوبليك ولا بروموسيون دو فونت ولا انانوع ولا هذا ديما كنشوفوا لو بودجي اللي عندك. ثانيا لا رونتابيليتي دو لاكسيون، شنو هي لاكسيون لا بلو رونتابل بالنسبه ليا؟ الوغ اون اكسيون غادي نخسر فيها طون دو لارجون، شنو هي لاكسيون اللي غادي تعطيني plus de rentabilité sur les ventes et ainsi sur le bénéfice.
L'objectif publicitaire, n'est-ce pas? بحيث حنا قلنا بأن la publicité a un objectif d'attirer le consommateur. La promotion de vente a un objectif de pousser le produit vers le consommateur. Les relations publiques, qui voilà l'image ou la notoriété de l'entreprise, ou le marketing direct, il aide le consommateur pour consommer ou pour choisir et sélectionner son acte d'achat dans une situation d'achat. Donc, على حسب l'objectif اللي عندك, si tu veux attirer le consommateur, راه غدير la publicité. Il a عندك un stock seller, tu dois le pousser, غدير les promotions de vente. عندك un problème de notoriété d'image, غادي دير les relations publiques. عندك un problème de consommateur, خصك تهضر معاه directement, توصل له المعلومه directement, c'est du marketing direct, n'est-ce pas? Donc, le budget كيأثر على الاختيار. La rentabilité de l'action, la même chose. L'objectif, le produit lui-même. لو برودوي تا هو كيأثر على الاختيار ديال لاكسيون. الوغ كاين دي برودوي ما كيجيش معاهم البروموسيون دو فونت, وكاين دي برودوي اللي ما كيجيش معاهم لي ريلاسيون بوبليك اي انسي دو سويت. لي كونكورون شنو دايرين, نسبا؟ الوغ نورمالمون لي كونكورون ولا لي شوا دي كونكورون كيأثر على لو شوا دي زاكسيون دو كومونيكاسيون اللي غادي ندير انا. بيان سور لو بوبليك فيزي, لو كونسوماتور شنو كيبغي؟ واش كيبغي لي بوبليسيتي, لي ريلاسيون بوبليك, دايريكت ماركتينغ, ولا لي بابليك ريليشنز. اي لي ديلي شنو عندك, n'est-ce pas? Alors, si tu n'as pas de temps, il faut faire de la publicité pour faire vite. Il a beaucoup de temps, alors on dit les relations publiques, l'effet à l'image d'entreprise et ainsi de suite sur les ventes. Et ainsi de suite. Donc, quand vous voyez, les 4 actions de communication, je me base sur un ensemble de facteurs, bien sûr, et sur la base de la SWOT, les opportunités, menaces, forces et faiblesses, n'est-ce pas? Je connais l'action la plus convenable ou la plus adéquate le produit et l'entreprise. Donc, à dire la politique de communication, c'est un ensemble des actions, n'est-ce pas, divisées entre 4, publicité, promotion de vente, public relations ou la relation publique et direct marketing. ثلاثة كيتصنفوا comme étant hors média ou la publicité كتعتبر une communication média. Voilà. J'espère que c'était clair. Alors, je vais m'arrêter là pour cette vidéo-là. ونشوفوا la vidéo prochaine اللي غادي تكون فيها غادي نهضروا على كل اكسيون بوحدها. نشوفوا شنو هي la publicité, نشوفوا شنو هما les promotions de vente, les relations publiques, وعاوتاني une autre vidéo expliquant le marketing direct ou les techniques du marketing direct. Voilà, pour cette vidéo c'est tout. J'espère comme d'habitude que c'est clair et bien sûr n'hésitez pas à poser des questions si vous en avez. Voilà. Merci beaucoup.